Hey guys, ini Chinmoy. Ini kucingku yang paling baby mode on banget. Artinya, nggak semua kucing kan bisa manja dan lucu kayak bayi terus. Yang lucunya dia itu kalau tidur selalu deket aku, di atas dadaku, bahkan di leher. Ini beberapa foto di mana dia bisa deket sekali sama aku, selalu bikin gemes. Kalau tidur itu dia suka ngeces, kalau enggak nanti lidahnya keluar kayak gini. Itu. Jadi itu lucu banget dah anaknya. Badannya juga mungil, jadi enggak besar kayak Katisha. Jadi secara keseluruhan ini memang kucing yang sangat bayi banget. Jarang-jarang nih aku baru sekali ini nemu kucing yang bayi banget kayak gini dari sekian banyak aku piara kucing ya. Ini lucu banget, dia suka ngeliat burung di halaman, suka bawel, suka pengen diminta apa, dia minta bukain pintu gitu. Kangen banget aku sama dia. Lucu banget kalau lagi belajar gitu, dia suka dudukin buku-buku yang aku baca atau duduk di laptop sama kayak Katisha juga. Nih sholat, kalau abis sholat dia suka duduk kayak ini nemenin. Kalau tidur begini, ini asli nih. Kalau dia tidur ya begini, itu bisa berapa jam gitu kayak gitu, bisa bergerak aku kalau dia udah tidur kayak gitu. Soalnya kasihan kan, dan aku juga suka sih dia kayak gitu. Lucu banget kan, gemes. Nah itu ada apa itu kotoran di kepalanya, dia pasti habis nyari apa di bawah meja gitu, banyak sarang laba-laba kayak gitu. Yang pasti Cimo itu suaranya juga mungil. Semuanya mungil gitu. Kan kalau kucing sudah besar biasanya suka gak terlalu lucu ya. Kalau Chinmoy kebalikan, justru dia semakin besar itu semakin lucu gitu, semakin gendut, semakin sehat gitu. Cuman ya sayang sih, tragis ini ceritanya. Aku gak mau cerita dulu lah, kasihan banget. Soalnya aku pasti melek lagi, pasti sakit hati lagi gitu. Yang pasti aku sayang banget sama Chinmoy, sampai rasanya maulah ngeluarin uang berapapun gitu, asal dia bisa sehat dan balik lagi. Tapi nyatanya kejadiannya terbalik ya, sebaliknya. Begitulah. Semoga nanti aku bisa kumpul lagi sama anakku ini. Ya Allah, sayang banget tuh tidurnya kayak gitu. Lucu banget, gemesin pokoknya ini. Pesek, dia paling pesek dari semua. Bulunya juga bagus, lembut sekali. I love you, Dede. Mami kangen banget.